Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Нӕ информацион алӕвӕрд райдайдзыстӕм ӕхсызгон хабарӕй. Хуссар Ирыстонаг богалтӕ ӕртӕ финалмӕ ахызтысты дыууын иуазон кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Уый у уникалон цау. Уӕлдайдӕр та уый куы хынцӕм ӕмӕ ӕртӕ дӕр кӕй архайынц уӕззау уӕзты. 115 килограмм уӕзы финалы фембӕлдзысты Зассеты Арсӕмӕг ӕмӕ Бестауты Андрей. 98 килограмм уӕзы та сыгъзӕрин майданыл тох кӕндзӕн Дзӕгъиаты Сослан. Ӕртӕ дӕр сты тренер Коцты Тамерланы хъомылгӕнинӕгтӕ. Ленингоры районы коронавирусимӕ баст санитарон-эпидемиологон уавӕр бӕрӕг кӕй фӕкарздӕр, уый фӕстиуӕгӕн абон дӕсӕм апрелӕй ӕхгӕд ӕрцыд Ленингоры поселочы сӕйраг базар. Ахӕм фӕндон рахастӕуыд районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гулиты Владимир ӕмӕ республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыры хъуыдымӕ гӕсгӕ, хъусын кӕны Ленингоры районы администрацийы пресс-нымӕрдар Кокойты Анжела. Карантинон мадзӕлттӕ ма конд ӕрцыдысты районы ахуырадон уагдӕтты дӕр. Ленингоры районы ковид ӕнудӕсы ныхмӕ цы карантинон мадзӕлттӕ ист ӕрцыд, уыдон нӕ бандӕвтой Цъинагары цы хъӕутӕ ис, уыдоныл. Уавӕр сӕм стабилон кӕй у, уый тыххӕй. Дарддӕр дӕр Знауыры районы ног сӕргълӕууӕг ӕмбӕлы администрацимӕ хауӕг хъӕуты цӕрджытимӕ, афтӕмӕй зонгӕ кӕны сӕ проблемӕтимӕ. Ныр та ныхас кодта Хъорнис, Цъорбис ӕмӕ Бехъмары цӕрджытимӕ. Радон хатт та Знауыры районы Хъорнис, Цъорбис ӕмӕ Бехъмары хъӕуы цӕрджытимӕ фембӕлд районы администрацийы сӕргълӕууӕг Сиукъаты Олег. Фембӕлды рӕстӕджы цӕрджытӕ ӕрдзырдтой сӕ зындзинӕдтыл. Ӕмӕ кӕд нозыны донфӕндӕгтӕ ӕмӕ уынгтыл рухсытӕ кӕй нӕй, стӕй электронон рухсытӕ дӕр сты ивинаг, уыцы проблемон фарстатӕ сты боны фӕткы фыццаг рады, уӕддӕр хъӕуты цӕрджытӕ ӕмбӕлынц ӕндӕр актуалон фарстытыл дӕр. Хъорнисы хъӕуы цӕрджытӕй ӕртӕ бинонтӕ ӕрдзырдтой сӕ цӕрӕн хӕдзӕртты уавӕрыл. Уыдон банысан кодтой, зӕгъгӕ, сӕ уавӕртӕ сты мӕгуырау. Сиукъаты Олег банысан кодта, зӕгъгӕ, ныридӕгӕн саразӕн цӕмӕн ис, уыцы проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕнынмӕ рывналдзысты ӕввахс рӕстӕджы. Бирӕ рӕтты ис ахӕм гыццыл проблемӕтӕ, кӕд ибоны мидӕг дӕр сырӕзтысты. Кӕмдӕр гыццыл фӕндаг бахафын, кӕмӕдӕр трактор барвитын. Ревналджыстӕм бамерис ӕмӕ ӕндӕритӕг нӕ техникӕ куыд сӕрибар уа, афтӕ сӕ ӕрвитджыстӕм сӕмӕ дӕр сӕм адӕмӕн гыццыл ӕнцондӕр уа, сӕ бахизӕнтӕ кӕмӕндӕр, кӕмӕн йӕ фӕндаг мӕнӕ кӕвдаты аласта ӕмӕ кӕмӕндӕр сӕ машинӕтӕ доны иннӕ фарс дӕр баззадысты. Сӕм гыццыл хъӕуы техникӕйӕ фӕкӕсын. Бехъмар ӕмӕ Зӕдбадӕны хъӕуты цӕрджыты дӕр фыццаджыдӕр тыхсын кӕны нозыны донымӕ фӕндӕгты уавӕр. Зӕдбадӕны хъӕуы цӕрджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, нозыны дон фӕхӕссынц хӕстӕг хъӕу Хъорнисӕй. Сӕрӕнбон бирӕтмӕ нӕ сивкъай фыртӕ. Ӕрбацыди нӕ ныхӕстӕ зӕгъдзыстӕм. Адӕймаг кӕм ӕрсӕрӕм хъуамӕ фӕндаг дон. Уыдон сты нӕма хъуыдты. Остановкӕ, уӕлӕ Хъорнисы скъола сырӕзтимӕ, кӕцы фӕнды хуыздӕр горӕт дӕр иугъдзӕн скъола нӕй. Фӕндаг ӕм нӕй. Ӕз дон уырдӕгӕй ласын Хъорнисӕй. Машина гуыпту, гуыпту, ерын та дам йӕ подушкӕтӕ раивинаг сты, ерын та йӕ маслау раивинаг, хабар уай. Хур ныккалӕм мӕ арӕхс кӕнӕм, ӕй нӕ бон нӕ. Нӕ дон нӕ иуырдӕм дӕр нӕ иннӕдӕрдӕм нӕ. Пране на тӕккӕ сурты сӕумӕ ну и мощный мотор сывӕрӕм хъӕусӕртӕм иу ран иннӕ ранмӕ. Обраткатӕ радтам. Алчи чъитъри ркӕнауи, алчи помидор ркӕнауи. Куы байтауай ӕмӕ куы тыллӕг куы нӕ райсай, ӕдде дӕр уже все, магусаты списокмӕ бахаудта ӕдде дӕр. Мӕ мӕнӕ нӕ цыдӕртӕ фӕнды. Бехъмары хъӕуы цӕрджытӕ банысан кодтой, ома советон дуджы сӕ хъӕу нӕргӕ уыд, фӕлӕ хъыгагӕн уӕд рӕстӕджы цы объекттӕ уыд, уыдонӕй абон бирӕтӕн сӕ фӕд дӕр нал зыны. Нӕй сын культурӕйы хӕдзар дӕр, фӕсивӕд сӕ курдиат райтынг кӕныныл кӕм архаиккой, уый. Афтӕ ма хъӕуы цӕрджыты фӕнды Бехъмары хъӕуон администрацимӕ цы хъӕутӕ хауы, уыдонӕй Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ чи фӕцыд ӕмӕ сӕ абон сӕрӕгас чи нӕуал у, уыдонӕн цырт сывӕрӕн. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг ацы фарсты фӕдыл банысан кодта, зӕгъгӕ, хорз хъуыды у ӕмӕ йыл иумиаг тыхтӕй бакусдзыстӕм. Памятник проблемаджис уый тыххӕй дӕр загътон, сӕмӕ дӕр иттӕг хъӕу сӕхуыдтӕг дӕр ӕрбатӕндӕлуй. Мӕ саразӕм иумиаг тыхтӕй. Уымӕн ӕмӕ хъӕуӕй сӕхуыдтӕг зонынч, хъӕу сӕхуыдтӕг хъумӕ уыцы списоктӕ саразуй. Хӕсты рӕстӕджы чи нал ӕрсыди, чи рсыди мӕ ам фӕзиан и, сӕмӕдӕриддӕр цӕ зонӕм, списоктӕ нӕм уа, мах куыд администрацийы ӕрдыгӕй. Техникӕйӕ дӕр сӕттӕ стӕм уыцы хъуыддагмӕ фӕкӕсы. 2002 азы план арӕзт ӕрцыдис. Мӕ уый тыххӕй ӕмбӕлӕм ирон адӕмимӕ ӕмӕ ивӕндзинӕдтӕ бахӕсдзыстӕм. Куыд фӕндӕгты тыххӕй, афтӕ рухсы тыххӕй, афтӕ доны тыххӕй дӕр мӕ уыцы план нӕуӕгӕй арӕзт ӕрцӕуджени. Уыцы план аразджыстӕм сельский администрациятимӕ дӕр, депутаттимӕ дӕр, сӕмӕ сӕхтӕг дӕр в курсе уой. Мӕ ахсджиагдӕр проблемӕтӕ кӕдон сты, уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бахӕсдзыстӕм, сӕмӕ уыдон дӕр ӕмбӕлынц адӕмимӕ. Цынӕ сӕмӕ хӕццӕ кӕной. Кӕд осаздзӕн сырӕзти еу ахсджиаг проблемӕ, уӕд иннӕ сӕмӕ рахастам иннӕ азмӕ. Цынӕ сӕмӕ кӕронмӕ хӕццӕ кӕнуй. Сиукъаты Олег ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы ӕмбырдтӕ арӕзт цӕуынц уымӕн, цӕмӕй рабӕрӕг кӕной иууыл ахсджиагдӕр проблемӕтӕ ӕмӕ сӕ цадӕггай сӕ уавӕртӕ куыд амоной, афтӕ сӕ скъуыддзаг кӕной. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Мыхуыры рацыд чиныг «Зарӕджы зӕлтӕ». Йӕ автор у ирон литературӕйы кафедрӕйы хистӕр ахуыргӕнӕг Плиты Сергей. Чиныгӕн уагъд ӕрцыд презентаци. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон литературӕйы кафедрӕйы хистӕр ахуыргӕнӕг Плиты Сергойӕн мыхуыры рацыд йӕ фыццаг поэтикон ӕмбырдгонд «Зарӕджы зӕлтӕ». Чиныджы презентацимӕ ӕрбамбырд сты зонадон интеллигенцийы уӕнгтӕ, уыдоны хсӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон ӕвзаджы дӕснытӕ ӕмӕ скъолаты ахуыргӕнджытӕ. Чиныгӕн йӕ редактор у профессор, ирон литературӕйы дӕсны дзӕнӕттаг Джусойты Нафи. Плиты Серго йӕ чиныджы размӕ кодта царды алы ахсджиаг темӕ дӕр. Чиныджы презентацимӕ ӕрбацӕуджытӕ банысан кодтой, Плиты Серго хорз зонгӕ кӕй у литературӕйы сусӕгдзинӕдтимӕ. Йе мбырдгонды ӕрдзырдта царды вазыгджын темӕтыл, ӕгъдӕуттыл, хӕлардзинадыл ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, йӕ чиныг алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр кӕй ссардзӕн уӕрӕх фӕндаг. Цынагъуызон темӕтӕ дзы райдай сабитӕй, райдай фӕсивӕдӕй, райдай зӕрӕдтӕй, зӕронд усытӕй, хистӕртӕй, фыдӕлтӕй, суанг кӕй кой нӕ ракодта, ус бӕгъатырӕй фӕстӕмӕ. Аланты уавӕртӕ. Нӕ буц хистӕртӕ, фысыды хъуыддаг афтӕ у, фыдӕбон рагӕй фӕкӕны, фӕлӕ йӕхи рагмӕ, рагмӕ схъӕр кӕны. Мӕнӕ кафджытимты хъуыддаг куыд у. Кафын зоны, фӕлӕ фыццаг хатт рахизын нӕ уӕнды. Зарын зоны, фӕлӕ ныззара фыццаг хатт у йӕ ныфс нӕ хӕссы. Алцыдӕр йӕ ду репетици кӕй хонӕм, уый. Мӕ хъӕуы Серго цы чиныг рахаста рӕгъмӕ, уый йӕхӕдӕг дзурӕг у ӕмӕ рагон фыдӕбӕттӕ кӕй сты. Чиныджы сӕрмагонд бынат ахсынц патриотикон ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Фыссӕг бацархайдта йӕ фыццаг чиныджы ирон хъайтарты рухс нӕмттӕ дӕр ӕмдзӕвгӕты рӕнхъыты хуызы ссарын. Йӕ патриотикон ӕмдзӕвгӕтӕ зӕрдӕмӕ хъарынц тынг, ӕмӕ уым диссагӕй дӕр ницы ис, Сергойӕн гыццыл йӕхи чи зоны, уымӕн мӕ хорзӕхӕн йӕ архайд, йӕ зондахаст сӕрӕнбон йӕ гыццӕй фӕстӕмӕ именно хафтӕуы йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад равдисын, мӕ йӕ зӕрдӕйы мидхъуыдытӕ йӕ чиныджы дӕр равдыста. Презентацийы рӕстӕджы банысан ӕрцыд Плиты Серго студентон бонтӕй фӕстӕмӕ кӕй архайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы размӕцыды хъуыддаджы ӕмӕ не нтысгӕ дӕр кӕны, уымӕн ӕвдисӕн йӕ фыццаг ӕмбырдгонд зарӕджы зӕлтӕ, кӕцы фыст ӕрцыд хъӕздыг ирон литературон ӕвзагыл. Зӕгъын мӕ фӕндуй ӕмӕ Сергойы ӕз зонын, суангортӕ ма ӕфтӕсозы куы цыди, уӕд. Ӕз уыдтӕн уӕд декан, мӕ адон ахуыр кӕнынмӕ куы рбацыдысты, бинойнаг дӕр, йӕхӕдӕг дӕр. Ӕмӕ уыцы заманы суангортӕ иу 1980 ӕвӕццӕгӕн, стай ӕртыккӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ Мӕскуыйӕ куы рыздӕхтӕн стажировкӕйы, уӕд сарӕзтам клуб «Ныхас», студентон клуб уыди «Ныхас», ӕмӕ йын уый размӕ уыди Кокойты Тарзан президент, ӕмӕ Стето Сергей уыди президент уыцы клубӕн. Мӕ иу 8 азы фӕкуыста уыцы клуб, ӕмӕ нӕм-иу дуне адӕм ӕртымбыл и. Мадзӕлттӕ арӕзтам ӕмӕ диссаджы куыст кодтой. Уый уыди цавӕрдӕр ахӕм дуг, ӕмӕ фӕсивӕд федтой цавӕрдӕр ирддзинад, цавӕрдӕр царды рӕсугъддзинад. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъынмӕ уый размӕ нӕ уыдтой, фӕлӕ йӕ ӕндӕр фарсырдыгӕй йӕ райдыдтой уынын. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ӕхсӕнадӕмон журналистикӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Хъодалаты Хансиат дӕр ӕмбӕлон аргъ скодта чиныгӕн. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ дзы алчидӕр ссардзӕн ӕмдзӕвгӕ, кӕцы ссардзӕн фӕндаг адӕймаджы миддунемӕ йӕ аив фыстӕй. Нӕ мидкультурӕ кӕй хонӕм, внутренняя культура уырыссӕгты дзырдонӕ. Уымӕй абон хъыгагӕн алы-малы хӕсты алы-малы фӕдыздӕхтыты цух стӕм уыцы культурӕйӕ. Фӕлӕ мӕм цыдӕр цыма фарн цӕуы цы ӕмдзӕвгӕтӕ ацы чиныгӕй, афтӕ банкъардтон, ома цыдӕр культурон ӕгъдауӕй рӕсугъд фӕласт сты де мдзӕвгӕтӕ. Дзур дӕ мадӕлон ӕвзагыл. Дзур дӕ мадӕлон ӕвзагыл, дзур. Ӕрдзы хуылфӕй райгуырдис йӕ уарзын. Уарзты тыхӕй базмӕлы кӕй дур, Дурӕй ды хуыздӕр уарзӕгой разын. Райсомӕй лӕгыл куы скӕсы хур, Царды цинӕй байдзаг вӕййы зӕрдӕ. Де взагӕн-иу рухс фӕндӕгтӕ кур, Мин ӕвзӕгтӕй макуы уӕд ӕвзӕрдӕр. Дзур сӕрыстырӕй иронау, дзур, Дзур рӕдауӕй мадӕлон ӕвзагыл. Алкӕмӕй дӕр ууыл дзурын кур, Ӕмӕ уӕд уӕлхох уыдзынӕ знагыл. Ма рох кӕн дӕ хъӕбулы, ирон, Ма разын дӕ фыдывзаг уӕйгӕнӕг. Науӕд дын фӕуыдзӕнис уый рондз, Хъодыгонд ӕййафдзынӕ ӕдзӕнӕг. Стыр бузныг мӕ дын, мӕ зӕрдӕ стыр ӕнтыстытӕ зӕгъы Серго. Чиныджы тыххӕй алчидӕр загъта йӕ хъуыдытӕ, скодтой йын ӕвӕрццаг аргъ ӕмӕ ныфсбавӕрӕн ис, Плиты Сергойӕн ма ноджыдӕр кӕй рацӕудзӕн радон чиныг. Плиты Серго бузныг загъта чиныгкӕсджытӕн йӕ фыццаг ӕмбырдгонӕн ын анализ кӕй скодтой ӕмӕ уый та вазыгджын у авторӕн йӕ дарддӕры куысты. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Тасойты Игорӕн горӕт Цхинвалы уагъд ӕрцыд концерт. Хайад дзы райстой куыд бынӕттон артисттӕ, афтӕ ӕрхонгӕты дӕр. Уыдон нымӕцы Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Хӕдыкаты Алла ӕмӕ саксофоныл цӕгъдӕг Андрей Клинчаев. Концертмӕ хъусджытӕ сӕ рӕстӕг арвыстой хъӕлдзӕгӕй, сӕ уарзон артистты зарджытӕм хъусгӕйӕ, сӕ алы рахызтыл дӕр сыл ӕмбӕлдысты стыр къухӕмдзӕгъдимӕ. Космосмӕ Юрий Гагарины атахтылы ӕхсӕзы сӕххӕсты цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд турнир шашкӕтӕй. Ерыстӕн ӕртыккаг аз уадзынц уӕлдӕр спортивон дӕсныйады скъола ӕмӕ шашкӕты федераци. Турниры уагъд цыд дыууӕ боны. Хайад сӕ райстой республикӕйы столицӕ ӕмӕ районты минӕвӕрттӕ, афтӕ ма Хъахъхъӕнынады министрады службӕгӕнджытӕ. Фыццаг бон сӕ цӕттӕдзинад фӕлвӕрдтой чызджытӕ. Уыдон иуылдӕр уыдысты иу къорды. Партитӕ иуылдӕр акӕнгӕйӕ иуыл хуыздӕр фӕстиуджытӕ равдыста Цъинагары минӕвар Хыбылты Оксана ӕмӕ ссис ерысты уӕлахиздзау. Дыккаг бынат бацахста дменисаг Лолоты Лина ӕмӕ ӕртыккаг та ссис Дменисы иннӕ минӕвар Къӕбулты Кристина. Стыр бӕрӕгбон, ахӕм бӕрӕгбон, кӕсӕг бӕрӕгбон аргъ дӕр нӕй. Космос Юрий Алексеевич Гагарин турнир. Может турнир организатор федерал Василий Янузовичтан районы сардоран участниктан иуда чертек ходи чеса башта чеса рабиста маш аш турнир честа махолозерма. Низ хабарты мидег. Инназма фидам оз вача фахонджиста вырсы городтейдер. Я лозер честам штырдар махуздер. Ноджы цымыдисондӕр рауадысты нӕлгоймӕгты хсӕн ерыстӕ. Турнир байгом кӕныны церемонийы ӕрӕмбырдӕвджытӕ иуыз ӕмырӕй алӕугӕ ссардтой Гуызыттаты Аристоры рухс ном, кӕцыйӕ царды ахицӕн ӕрӕджы. Уый ӕрвылхатт дӕр активон хайад иста шашкӕтӕ ерысты. Турниры призтыл тох кодтой 14 хъазӕджы, уыдон дих уыдысты дыууӕ къордыл. Дыууӕ къуырийы размӕ ӕрвыстам худӕн гӕххӕттытӕ ӕмӕ районты уагъд ӕрцыдис сӕхи ерыстӕ ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ рарвыстой махмӕ ӕз сылгоймӕгтӕн дӕр ӕмӕ абон нӕлгоймӕгтӕн дӕр районы фыццагмӕ дыккаг номертӕ чи сты, уыдон. Куыд базыдтам, афтӕмӕй хайад исынц алы район дӕр ӕмӕ алы горӕт дӕр, афтӕ ма хъахъхъӕнынады министры министрады минӕвӕрттӕ. Астӕккӕ нӕ республикӕйы мӕнӕ абон чи хъазы, уыдонӕй тыхджындӕртӕ нӕй. Хъӕстытӕ цӕуынц иуылдӕр тынг уӕлиау ӕмвӕзадыл. Нӕ конфликтон ситуацитӕй тынг хорз ӕмбары алчидӕр йӕ хабар, йӕ хъуыддаг. Мӕн афтӕмӕй лӕггад кӕнынц мӕнӕ нӕ абоны бӕрӕгбонӕн. Ерысты уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ финалмӕ ахызтысты сӕ дӕлкъордты фыццаг бынӕттӕ чи бацахстой, уыдон. Иууыл хуыздӕр сӕхи равдыстой Знауыры районы минӕвар Плиты Вячеслав ӕмӕ цхинвайлаг Лалыты Павел ӕмӕ фембӕлдысты турниры финалы. Спортивон амонд бахудт Плиты Вячеславмӕ ӕмӕ ссис турниры уӕлахиздзау. Лалыты Павел та ацыд дыккаг бынатыл. Ерысты бронзӕ майдантӕ рамбылдта Цхинвалы районы спортивон кадхъахъхъӕнӕг Джиоты Руслан. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕй ӕмӕ кады грамотатӕй. Радон хатт та Цхинвалы уагъд ӕрцӕудзӕн нӕ республикӕйы физикон культурӕйы сгуыхт кусӕг Гӕбӕраты Людмилӕйы номарӕн турнир аивадон гимнастикӕйӕ. Уый бирӕ сарӕзта спорты ацы хуызы размӕцыдӕн. Республикӕйӕн иу уӕззаудӕр рӕстӕджыты куыста рӕзгӕ фӕлтӕримӕ. Хуыцаубоны 11 апрелы спорты галуан Олимпы уагъд ӕрцӕудзӕн традицион гом турнир аивадон гимнастикӕ. Советон Цӕдисы спорты дӕсны Хуссар Ирыстоны физикон хъомылады сгуыхт кусӕг Гӕбӕраты Людмила Николайы чызджы рухс ном арыны нысанӕн. Гӕбӕраты Людмила уыд Хуссар Ирыстоны аивадон гимнастикӕйы фыццаг тренер ӕмӕ зӕгъӕн ис, республикӕйы ацы хуызы спорт уый кӕй раразмӕ кодта. Мы помним ее, она была моей подругой. К сожалению, она рано покинула нас. Вот. Но она настолько любила этот вид спорта и вообще гимнастику любила очень. И мы увековечили ее память и каждый год проводим турнир ее имени. Цхуырбаты Земайы ныхӕстӕм гӕсгӕ Ацо сӕ зӕрды уыд турнир уӕрӕхдӕрӕй ауадзын, фӕлӕ сывзаргӕ уавӕры фӕстиуӕгӕн бахъуыд йӕ хайадисджыты ӕмӕ уазджыты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Приедет команда с Северной Осетии, приедет Инна Борисовна Никитина, она будет главным судьей этих соревнований, 5 учениц своих она привезет. И наши дети будут участвовать, порядка 40 участниц у нас будет. Это для детей праздник, поэтому мы решили эти соревнования сделать более добрыми. Будут категории разные и награждать будем всех детей. Ну, естественно, по мере того, как они будут выступать, будут категории А, Б, С. Цхуырбаты Земайы ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕтты цӕттӕдзинады ӕмвӕзад бонӕй-бонмӕ кӕны бӕрзонддӕр. Уый ма стыр аргъ скодта ӕвзонг тренерты архайдӕн дӕр, кӕцытӕ цӕттӕ кӕнынц бирӕ чысыл гимнасткӕты. Йӕ сывӕллоны гимнастикӕмӕ раттын кӕй фӕнды, уыдон нымӕц та бонӕй-бонмӕ кӕны фылдӕр. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацийы рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Ӕнӕрадон фембӕлдмӕ эфиры.